i pu i pa tangthu sungah zong a na om ngei nai lo nasep liante a sem thei dingin kansau a kisat zawh a khatveina tua tuni-in ah mawh kisutna thu sem thei ding i hih manin nakpi takin ah i lungdam hi. I khua pen i tangthu sungah amah a mite bek kamsia hi loin a khua ngiat zong a kamsia hi. Thahdote in 600 le 800 kikal na tengin ah amau Chahsat khua ci-in tuate in ah khua na satin kimuang mahmah a a om laitakin ah Pawi galhangte in ah a tonsawl uh va halsakin a khuazang in ah kang tum hi. I pate khang ciangin ah i sanggam Thahdote hunin zong kang tum, ei khang ciangin i pate i pute khangin zong i khua kang tum hi. Tua ahih manin i khua in kaptumna, haltumna, inngamna, innveina, khuatolna, tuate pen a na thuakthuak khua khat ahih manin ah midangte in a khua uh a siansuah sangin zong ei khua pen siansuah huai zaw le thu a nget huai zaw tangtawng pek panin ah khuazang bup gimna a na thuak khat in mi pen khatkhat a si ding, tua pen mi ngeina hi. Inn zong pen inn kang ding, khua khat ah inn khat inn nih kang pen leitung khempeuh hi a ngeina tuni dong a kibuaipih hi. Ahi hangin khuazang zang a tol kipkeuh zezen cih pen mi tamin a tuah kha kei lote lakah a leitung bup nangawn ah tamin a tuah kha lote pen ei kansaute in tuah kha i hih manin ah tuate musak hi hi a sin dingte. Upa teng sak mahmah. I hausa tegel a tung, a khite hi a dang teng tung maw. Kai le, mipi tu thei ta e. Ka upate tungah lungsim tawh ahi zongin, kampauna tawh ahi zongin, gamtat luaina tawh ahi zongin, kong mawh kong khialhnate khempeuh uh kisik kikin Topa Jesu min tawh mawhmaina kong ngen uh hi. Le a dawnna simsak ning ei. Kisik kikin mawhmaina nong nget uh mah bangun Topa Jesu minin kong maisak uh hi. Topa Jesu tawh min tawh kong maisak uh hi. Amen. Kan Sauzang hausa upate thukna sim leuleu ning ei. Tanglai i pu i pate hun lai a kipanin tuni ciang dong ko Kan Sauzang hausa upate in no Kan Sau khua hausa upate tungah lungsim tawh ahi zongin, kampau tawh ahi zongin, gamtat luaina tawh ahi zongin, kong mawh kong khialhnate khempeuh kisik kikin i Topa Jesu minin mawhmaina kong ngen uh hi. Kisik kikin mawhmaina nong nget mah bangun Topa Jesu minin kong maisak uh hi. Kisik kikin mawhmaina nong nget uh mah bangin i Topa Jesu minin mawhna khempeuh kong maisak uh hi. Amen. Lungdam e le, man e le. Amen. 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 Kan Sau ah Pasian thu a kisanna bek a kipanin tuni ciang dong ko Kan Sau tate in Pasian thu hong puak Pasian sathau nilh siam mite tungah awm khauh thu tawh khut khial ban khialhna kong neih khaknate uh ahi zongin, kampau mukpauna kong ko kong zahpih kong mawhsak, kong lamgeng, kong gensiatnate uh ahi zongin, lungsim ngaihsutna tawh kong khialhnate uh ahi zongin, kisik kikin ka mawh ka khialhnate uh nong maisak nadingun ko tu khanga kan sautate in i Topa Jesu min tawh mawhmaisakna kong ngen uh hi. I vekpi in ah khut din ding hang a, siampite in khut hong zak in ah, Pu Thang i siampi thungetna hi. Kong biak uh Pa Pasian, tuni-in ah kan sau tate, siampi na tate tungah mawh kisa a, mawhsutna hong bawl laitakun, ko nangmah nasem siampite zong amau mah bangin mimawhte mah hi-in ah, kote cingtak lohna hangin ah zong, Pa Pasian aw, kan sau tate in nangmah nasem na tate zong telsiam lo hi thei ding ahih manin, a masa-in ah nangmah nasem siampite ka mawhnate khempeuh hong maisak masa inla, nangman hong nosuahsak in ci-in ah, nangmah nasem siampi khempeuh ta dingin ah a masa-in ah hong thum in ah mawhmaina kong ngen masa uh hi. Amen. Itna dim Pa Pasian aw, tua ahih manin tu laitakin ah Topa, kan sau tate, a beisa hun a Topa aw, nangmah nasem na tate ahi ding banga hong bawl khak lohnate uh kisik kikin, tuni-in ah Topa na mainuai ah hong kun uh laitakin, Pa aw, hih laitak a om mimal kim tanu tapate hi ta leh, kan sau tate khempeuh sak le khangah nangma thuphate mah tawh kikhen thang a, nangma hoihnate hangin thupha tampi tak zong a sang na tate a omna mun ciatciat uh, hih laitak a om kan sau tate mah bangin ah nangman Topa aw, thuphate na piaksak inla, mailam hunah Topa, nangma nasepna a lungkim thei zaw, a picing thei zaw le nangma nasem na tate siampite zahtakin, nangmah hong zahtakna siampite tungah a kilangsak tanu tapate le khangthakte hong suak ngiat in ah, nangmah Thumna, Naulak beh. Lina, Hatzaw beh. Ngana, Phuaktung beh. Gukna, Samte beh. Sagihna, Gualram beh. Giatna, Thawmte beh. Cih bangin ah a banbang ah i sut ding hi. Tun Hatlam behte hong pan ding hi. Tanglai i pu pate hun lai-a kipanin tuni ciang dong ko Hatlam behte in no meh gangte tungah lungsim tawh hi zongin, kampauna tawh hi zongin, gamtat luhekna tawh hi zongin, kong mawh kong khialhnate khempeuh uh i sik kikin Topa Jesu minin mawhmaina kong ngen uh hi. Kong maisak uh hi. Amen. Tuna Ngaihte behte a sut ding le upa pa sam ni. Pu no man ai le. Niang. Man na sa yo mo. Man na sa yo. Kai. Hausapa. Pu En Thang a hia?